Depuis quelques jours, je me lève manqué. Je parviens tout au plus à composer avec difficulté quelques ressemblances de surface. Pourtant, quoi que je tente, je ne m'atteins pas. Non que je ne me reconnaisse, j'ai seulement l'air inachevé. J'essaie bien de m'imiter un peu, mais le résultat est risible et pitoyable. Je me joue trop mal. À bien me regarder d'ailleurs, j'ai fini par me persuader de ne pas insister dans ces tentatives pour me rejoindre. Car c'est un fait, je n'ai jamais été aussi beau. Un peseur d'ailes passera tout à l'heure pour rassembler les voix. Les vieux poètes que l'on conserve pour l'occasion sont nettoyés soigneusement. Les poètes, à cause des mots, sont toujours un peu sales. Les plus anciens qui ont rejoint l'enfance sont simplement peignés avec précaution. Ce sont ceux pourtant qui chantonnent les choses les plus belles, et c'est un grand prestige d'en compter un parmi ses proches. Mais c'est une charge aussi, car hors leurs poèmes, les poètes ne servent à rien et ne savent rien faire. C'est pourquoi les peseurs d'ailes en recueillent-ils de plus en plus qui sont abandonnés. Ce qu'ils deviennent, nul ne le sait, et les peseurs n'en disent rien, bien sûr. Les peseurs d'ailes ne parlent pas, ni n'entendent d'ailleurs, ne disposant d'aucun langage. Une araignée bleue dort au creux de ma main. Elle s'est assoupie cet hiver dans les arbres, quand les arbres sont revenus. Depuis, le temps s'absente. Dans ce grenier, les nuages entrent et sortent dans les rumeurs de grêle en plein été. Il faudrait si peu de choses pour croire au large sous l'averse, juste l'odeur de menthe crue des tempêtes. Je porte de temps en temps l'araignée bleue à mon oreille. Elle est le secret d'un grand malheur sans importance. Voyageurs inconnus, les pèlerins du noir ont les yeux fixes dès les murs, les gestes des funambules contre le vent. Ils sont experts en terreur, qu'ils ont toutes éprouvées et ont l'air sans cesse au bord des larmes. Entrée d'aucune porte, ils sont là, strictement immobiles, à scruter des ombres dans les ombres. Ils se tiennent près de chacun, taciturnes et furtifs, vivant d'oubli et de sommeil, et eux-mêmes ont une ombre qu'ils n'osent regarder. Mais nul ne peut les fuir ni les chasser. Ils sont les émissaires perdus dans les préaux du temps, les témoins inutiles de nos enfances dévastées. Chaque soir, tu consoles les yeux fermés de tes fatigues. Tu en recueilles l'écume rare pour bâtir les châteaux minuscules où tu ne pourras jamais rentrer. Il n'y a rien que tu ne saches faire comme l'intouchable. Les arcanes que tu dissimules à grand-peine ont la simplicité des charades enfantines. Et tu cherches toujours le grand livre d'Hermine aux poèmes étoilés. Tu t'éblouis en tant d'absence, que tu chasses à main nue les bruits de tes nuits blanches. Toi, qui ne sais pas oublier, tu t'éveilles sans décompte. À la fenêtre d'équinoxe, une fois de plus, tu regardes la tête du jour poindre dans le ciel froid. Tu aimes cette exigence absurde qui se lève. Ouais, le texte de la fin, c'est l'avant-dernier texte du recueil. C'est le point